school ni je result, abo already chini yago phai sok paijak. Abono naikha hinkhe result ba norok je attempt khlaimani, abo swkle kaham wngya, norokni teibo chaitokmung nangnai kho, teibo porishrom norokni nangnai kho. Okay, obo kaisa, tei kaisa information ang samani yagulo chini nograino chwng jora rwnai. Abo hwnkhe no 413 jon registered candidate rokni bisingo tini je borok rok, je candidate rok exam attempt khlaikha, borok no twi simi no chwng chini coaching class no bwskango twlangwi thanglainai. Tini sarikni bisingo norokni bagwi separate kaisa WhatsApp group swnamjak, aro norok add khlaijaknai, agini kaitham WhatsApp group abo delete wngnai. Tai norok tini exam attend khlainai 193 jon, norokno twi simi no chwng chini coaching class no continue khlainani thangwi tongo. Phaidi ang kok tai bisi phalok liya, chini tinini nograi, chini sir Animesh Debbarma, ang bono jorano yaphari rwo, chini sikla rokno civil service ni preparation nathani o bo bahai khe motivate tai encourage khainai bini kokthai rokno narwknani bagwi. Belai belai no hambai, puila ang UTF ni adong songno hambai mario, tamni hinkhe omtwi hai belai kaham ekta samung yago namani bagwi. Je samungni bisingtwi onek jon chini chwrai khonai rok borokni career swnam mannai, borokni bobishyot swnam mannai. Aboni bagwi belai belai khe hambai, oro president tongo, Sojol Debbarma UTF ni, tai UTF ni advisors, tai ani kiching ebong batchmate, Budhuram Rangkhol, khoroknwi no ang belai belai hambai rio o samungno yachakmani bagwi. Tai hambai rio je ano o tini jora rima bagwi, norokno kok thaisa thainwi sai khna rinani ba ang bo swrwngnani nong loge loge. Ang puila question kaisa swngnai, just sincerely yak tisadi ba answer ridi. Sabo oro tong 95% score khlaikha, madhyamik, higher secondary ba college o. To tongbai? 95% score khlaikha kebo? Yak tisadi tongkha khe. Kebo to tong oro ekdom reputed institute o pore phaikha, IIT, IIM rogo pore phainai. Amtwi hai to tong. Ang abo tangwi swng o kokno. Ang swngmani karon hwnkhe, ang kisa misa nukha motivational coaching, motivational session rogo je ang khe bung kai salia, nwng IIT rogo, IIM rogo pore phaikai, PhD rok khlaikai, simino nwng civil service o apply khlai di, karon competition belai tough, amtwi hinwi. Koyekta kok ang nukha online session rogo chini borok rokni bagwi jeta online session organize khlaimani. Abo actually kunu matter ya. Nwng IIT re pore phai, 90%, 99% de manwi phai, nini academic wngkha o, abo kunu issue ya. Abo jodi nini bwkhao tong tongkha khe abono pogwi thangdi. Nwng tamo bwkhao muitu manna, muitu narwkna nang? Nwng je bwskangni civil service porikhao jodi 200 ta seat tongkha khe, o 200 jon bisingo nwng sakno nudi nuk. Abo se most important. Nwng a bisingo nukya hwnkhe kunu lab kwrwi, coaching toching khlaiwi. Nwng sakno nuknani nangnai. Baksa nugwi mano ang sama hai ang 90%, 99% score khlaikha, IIT o porikha, ang to automatic selection. Kintu ang sao oro je chini Tripura o kwbangma tong IIT o porewi Delhi o 10 bosor coaching khlaikha, IAS wngna bagwi. Aro manliya, TCS o phai, TCS o manliya. Amtwi kwbangma case tong. Kok bujikha? To, nwng boro pore phaikha, bwswk score khlaikha, abo kok thangdi. Chwng chini office rogo bo nugo, onek highly qualified borok rok chakri nai phaio, samungo chukya. Karon nini mane student life ni pore je asol je chengmani, aphuru se sabo borok tong sijago, sabo bwswk samung tangwi man sijago. Academic life Bo tamo wngba? Baksa tongo guardian rok khub kaham, nuknai sinai, borok guide khlaiwi nini potential o bo sogwi rimano. Nini potential 90% khe 90% sogwi rimano. Guardian kaham, institute kaham, teacher rok kaham, bayap chari rok jono kaham hwnkhe abo automatically nwng o jaga sogwi o, karon nwng o gari o kajak, nono destination o sogwi rikha. Abo mane, ei ya je baki rok hamya amtwi ya. Onek student rok ang bai agree khlainai. Nok saimano je ang je score khlaimani abo actual ani porichoi ya. Ang taibo kaham actually. Kintu je kono karono ang score khlaimaliya porikha o. Porinani select phano wngkha, ba osusto wngkha, ba proper guardian guidance manliya, opportunity manliya, teacher rok serokom manliya, aboni bagwi ani score actually reflect wngya ani mark sheet o. Aboni bagwi civil service o, karon oro hwnkhe khula moidan. Jotoni bagwi je 90% bobo o porikha ma rinai, 45% bo o porikha ma rinai. O porikha o jara actually je borokni bisingo tongo, quality tongo, bo se abo clear khlai. Nini o mark sheet nono clear khlai rimaya. Aboni bagwi norok jodi kunu karone amtwi hai bwkha kechen wng tongkha hwnkhe abo wngnani kok ya. Abono kok di. Abo kaisa kok ang sana nango, sana muchungo, karon abo ang nijini personal experience ni hoite sao. Baksa baksa abono tei kisa hwnkhe nijino train khlaimano nukya hwnkhe nwng daily nini mind no train khlai di. Ang a borok no. Abo onek somoi instantly phaiya phano wngmano. Nwng jokhon 10 din, 20 din uansukna nangnai, ang a jagano sobaijak. Amtwi khlai nwng sak sakno nukna nangnai. Nwng jokhon nuknani suru khlai khe nwng automatically baki jinis nwng jeta samung khlai tongmani, hard work khlai tongmani abo line o khlainai. Abo kaisa train khlaino, mind no train khlaino. Ang kaham o samungni bagwi. Ang khlai mano. Amtwi khlai nini mind no nwng train khlaino. Chini mind hwnkhe joto ni powerful weapon. Chwng chini mind no point something percent se chini tabuk human je race use khlai mango. Human race to chini intelligent le jotoni slai o hayungo. Jephuru abo 20, kaisa ang je porima tongo, 20% thangkha hwnkhe chini mind ni je capacity no chwng je 20% use khlai mankhai, chwng o manwi no oroni nornano oro bwchawi. Aswk powerful chini mind. Mane yak bai romya wino normal. Kunu magic ya. Mane amtwi hino ta chini borok chini mind aswk powerful. Chwng abono use khlaimani. Aboni bagwi no mind no train khlai di je ang aswk jon candidate hwnkhe aswk jon no candidate ni bising ang sak sakno nukna nangnai. Kaisa Subhas, Netaji Subhas ni kaisa chikonsa kahini tongo, hoito accurate wngya na ang sao tobo. Bono jokhon interview nao ICS ni bagwi, Indian Civil Service. British amolo khe abo IAS ya ICS tongmani. Netaji Subhas bo khoroksa ICS officer wngmani, bo kintu yakar kha national movement o involve wngna bagwi, mane sadhinota je songramo involve wngna bagwi bo bini ICS je chakri mamani no bo yakar kha. Bono jokhon interview o swngkha je chwng to taklai tin jono no chakri rinai, tin jono no chwng chakri rinai, aswk hajar hajar application khlai to lab kwrwi, tin jono simi rinai. Hingke bo tamo sa hin, o tin jono bising ang tongo. Tin jon bisingo ang bo tongo. Bini uttor. Hi tin jono no chwng riliya, khoroksa no rinai. Hingke bo tamo sa, o khoroksa ang no. Abo kebo ya, ang no khoroksa. Jodi no khoroksa select khlaikhai, abo ang no. Amswk confidence tongna nangnai. Tai kaisa hwnkhe, nwng jodi aspire khlaio civil service thangna khe nwng obono priority ma rinai, onnanno samungno khibiwi. Obono priority ma rinai. Ani khoroksa friend bo, kintu junior bo, next batch o bo TCS wngkha, bo aphuru Auxilium o phwrwngwi tongo, chakri khlai tongo. Auxilium school o phwrwngwi tongo. Hwnkhe bo TCS rina muchungjago. Hwnkhe ano bo swngkha, ang TCS rinani hin tongo, kintu ani chuti se riya school. Porasuna kaham khlai khlai niya. Hwnkhe ang bono kaisa kok saka aphuru, nwng jodi TCS no wngna muchung thangkhai, nini Auxilium ni chakri yakarwi di. Nwng ek mas kaham khlai pori, nogo achugwi nokhorya. Nini capacity tongo nwng wngmano. Hwnwi ang saka bono, bo ani kokno nawi, Exam o phwrwng tongmani chakri no yakarwi ek der mas preparation nakha, kaham khlai. Bo tini TCS officer. 2007 batch. Onek senior wngkha by this time. Hwnkhe nwng jodi sak sakno nugo, TCS o ba TPS o ba jekunu jaga nwng joto kisu pogoi focus khlai di. O nini coaching o preparation. Sak sakno keboni slai kesen ta uansuk di. Number one, dui number hwnkhe abono priority ridi. Hwnkhe nwng wngwi mannai. Tabuk o preparation ni bagwi hwnkhe to.